Genesis dal khatnak cang 11 in 13 karlak hrawng kan um zoh tikah khan Pathian nih ni thumnak ah khan hang thei hang hnah pawl kha khohter in ser cang dawh a si. Nain Genesis dal hnihnak cang nga cang sarih rong kan vun zoh ṭhan tikah khan minung a ser hlan ahcun vawlei a ṭuantu an um rih lo caah khan Pathian nih zeihmanh a khohter rih lo tiah a ti ṭhan i cucaah cun hang thei hang hnah ma um hmasa hnga minung dah hi dal khatnak i a chim ning le dal hnihnak i a chim ning hi ai kalhmi lo bang. Si si kai lawm ngaingai. Mah hi he ai lomi biahalnak a dang zong tampi um rih u thawng zong na vun chim te lai. Adam le Evi kong he zong ai lo bakmi si maka kha. Adam le Evi kha dal khatnak na zoh si cun Pathian nih kanmah muikeng in kan ser hna lai tiah ti. A hnu ah khan zeitindah ser hna ti cun tlak a lak i Adam a ser. Cu dih hnu ah cun mipa kha thu hluahmah in a ihter a hnak zuh a hnak ruh a zuh a ti. Mah ca khan Genesis 1 le 2 na zoh si ahcun Evi le Adam sernak kha pahnih in na hmuh lai. I a sullam cu zei a si tiah cun dal khatnak le dal hnihnak ai kalh kha si loin dal khatnak kha dal hnihnak i a content a si ti kha chim ka duhmi si. A fawinak in ka chim Laiholh ka chim si cun dal khatnak kha a tlangpi a si i dal hnihnak hi a te seih tling deuh i vun sernak kong a chimmi ka si. Cucaah atu i Genesis dal khatnak i thing le ram ram hna an vung kho ram a ser timi kha Pathian nih thil a ser ning a dot kha si. Dal hnihnak dal thumnak dal hnihnak kha cu a tak i tling te a vun ser taktak nak kha si. Kha hna pahnih kha ai kalh lo maka kha le Pathian nih Adam le Evi a ser ning kha ai khat bak te a si ti kha vun chim ka duhmi si. Hangthe hanghna ah khan zeidah ser hmasa minung ma ser hmasa si hangthe hanghna ti kha. Oh, minung a ser hmasa hna. Oh, sorry, minung a ser hmasa hna ti cu zei minung cu niruk ni ah khan a ser. Dal khatnak cu niruk ni ah a ser i dal hnihnak vun phak tikah khan minung um hlan ah khan cun zeihmanh vawlei ah khan hangthe hanghna kha khohter rih lo dawh a si. Si. A ṭuantu um rih lo. A ṭuantu um lo ca khan. I minung a ser hnu lawng ah khan hangthe hanghna kha um dawh a si tikah minung cu le niruk ni ah ser cang ni sarih ni ah maw hangthe hanghna kha si teng si cang hnga ti bantuk khin um i. A um lonak cu zeidah si tiah cun Genesis kha van zoh hmanh law dal khat caang hlei khatnak na zoh a si siah cun cuticun Pathian nih vawlei ah hin hang thei hang hna um seh tiah a ti. Cuti bantuk te cun vawlei an um tiah a ti. Ti dih ma khan general hang hnah vialte kha a ti i a vung kal le maka kha nithumnak a ser kha si. Cun dal hnihnak caang dal hnihnak caang ah khan vawlei ah hin a ṭuantu an um lo caah hangthei A sullam cu a phi cu a tangah khan zeicahtiah cun Pathian nih ruah kha a surter rih lo tiah a ti. Ser ding khan a fiangmi cu nithum ni ah khan nawl a pek dih cang an ti lai cu. Nithumnak ah khan hangte-haknak vialte um ding khan nawl a pek. A ra niruk ni ah minung a ser i kha hnu ah khan a ṭuantu an um ca belh a kho lo i hangte-haknak a kho lo i a hnu ah niruk ni a ser hnu ah khan minung a ser hnu ah ruah a sur hnu ah khan an kheu. Sullam cu Pathian nih hangthei-haknak kong kha nithum ni ah khan a ser dih cang, a bia in a ser dih cang. Nain a vung khoh taktak hi cu minung a ser hnu ah si dawh si ti kha chim ka duhmi a si. Cu rak um cang natein an kho rih lo. Um cu um cang, a bia khan cun plain um cang nain minung ser hnu ah a rung kho. Zeicahtiah cun a ṭuantu le ruah a rung um hnu lawngah khan a tak i vun ei din awk a hung kho i si ti kha vun chim ka duhmi a si.